Үтүө күнүнэн оҕолоор! Мин эһиэхэ билигин Нинес омук остуоруйатын ааҕан иһитиннэриэм. Кэҕэ, дьэ маннык буолбуттаах. Сир үрдүгэр биир дьадаҥы дьахтар олорбут. Кини түөрт оҕолоох. Оҕолоро ийэлэрин тылын истибэттэр, хара сарсыардаттан киэһээҥҥэ диэри хаарга буккуллаллар. Чуумҥа төннөллөрүгэр тыс этэрбэстэрин толору хаары симэн киирэллэр, ону ийэлэрэ араастыахтаах. Таҥастарын ибили сытыталлар, ону ийэлэрэ куурдуохтаах. Ийэлэригэр наһаа ыарахан этэ. Биирдэ сайын ийэлэрэ үрэххэ балыктаабыт. Уол киниэхэ наһаа ыарахан эбит да, оҕолоро кэлэн көмөлөспөтөхтөр. Итинник олохтон, итинник ыарахан үлэттэн ийэлэрэ ыалдьыбыт. Чуумҥа сытан оҕолорун ыҥырар, көрдөһөр: «Оҕолоруом, уута аҕалыҥ, күөмэйим куурда, уута аҕалын даа» Биирдэ иккитэ эрэ буолбакка, бэрт элбэхтик көрдөһөр. Оҕолоро уу баһа барбаттар. Улаханнара этэр: «Этэрбэһим суох», ортолоро этэр: «Бэргэһэм суох», үһүстэрэ этэр: «Таҥаһым суох», онтон төрдүстэрэ адьас да саҥарбат. Онуоха ийэлэрэ этэр: «Биһигиттэн үрэх чугас, таҥаһа да суох уу баһан аҕалыахха сөп, күөмэйим кууран иэдэйдим, уу иһиэхпин баҕардым» Оҕолоро күлсэ-күлсэ таһырдьа сырсан тахсыбыттар, өр оонньообуттар, чуумҥа ийэлэригэр киирэ сылдьыбатахтар. Оттон улаханнара аһыан баҕарбыт, чуума өҥөйөн көрбүт. Көрбүтэ, ийэтэ чуум ортотугар турар эбит. Арбаҕаһын кэтэ сатыыр, эмискэ арбаҕаһа түүнэн бүрүллэ түспүт. Тирии имитэр сүллүгэс маһын ылбыта көтөр кутуруга буолан хаалбыт, сүүтүгэ тимир тумус буолбут. Илиилэрин оннугар кынаттар үүммүттэр. Ийэлэрэ көтөр буолбут да чуумтан көтөн тахсыбыт. Улахан уола хаһыытаабыт: «Бырааттарым, көрүҥ-көрүҥ, ийэбит кынаттаах кыыл буолан көттө!» Онуоха бырааттара сырсан кэлэн ийэлэрин батыһа хаһытаһаллар: «Ийээ, биһи эйиэхэ уу аҕаллыбыт!» Онно ийэлэрэ хардарар: «Ку-ку, ку-ку, хойутаабыккыт, хойутаабыккыт, мин иннибэр аны күөллэр мэндээрэллэр, мин дэлэй ууга көттүм» Оҕолоро ийэлэрин кэнниттэн ыҥыра-ыҥыра хомуостаах уунун ууну баһан ылан сырсыбыттар. Кыра уол хаһыытыыр: «Ийээ, ийээ, дьиэҕэр төнүн, мэ, бу ууну ис, ийээ, ис!» Ийэтэ ыраахтан хардарар: «Ку-ку, ку-ку, ку-ку, хойутаабыккын уолчааным, аны төннүбэппин» диир. Оҕолор ити курдук ийэлэрин кэнниттэн үгүс күнү-түүнү быһа эккирэтэллэр. Хайыр тааһы кэһэн, бадарааны туораан, дүлүҥ устун ойуолаан, атахтарыттан хаан оҕуолаабыт. Сүүрэр, сүүрэн ааһар сирдэригэр хааннаах суол хаалан испит, ийэлэрэ кэҕэ буолан оҕолорун букатын бырахпыт. Онтон ыла кэҕэ бэйэтигэр анаан уйа туттубат, оҕолорун көрбөт, истибэт. Ол кэмтэн ыла туундара кыһыл муоҕунан тэлгэнэн үүнэр буолбут.